Si Raja Turi na sian Pulo Jawa. Boha ma? Pos ma rohanta. Manjalo sangap jo hami jo sian hita na di Sumatera Utara on. Boha ma, nga dos rohanta? Ala berketepatan na sian Sumatera Utara, ro do hita na sian Angkola, ro do hita na sian Humbang, ro do hita na sian Pulo Samosir. Ibaenna, nener, marsipasangapan hita. Laos ro do hita na sian Medan. Mauliate ma. Santabi godang di punguan na pinarsangapan jala na marsihaholongan. Amanta raja, inanta soripada na liat na lolo, na humaliang jala na humaloho. Tarlumobi di hamuna raja ni datulang, Raja Manurung secara umum. Secara khusus Raja Manurung, pomparan ni raja i, Raja Simanoroni. Angka raja nami, di pesta pemugaran tambak ni ompunta on, ompunta Raja Simanoroni, rap dohot ompunta boru Pasaribu. Ro do hami beremuna, ibeberemuna, amangborumuna, hami pomparan ni ompunta Raja Sianturi. Angka raja nami, dung ro raja i dohot nantulang nami ompung boru, mandapothon hami martonga di bagas nami. Tu huta nami bona pasogit tano muara. Rap do hami na tolu disi, pomparan ni ompu nami Raja Sianturi. Tangkas tapago dibereng ho da tulang. Dung i hupaboa hami ma tu desa na ualu. On ma haroro nami saluhutna. Molo tung pe berupa utusan-utusan angka raja nami. Di angka raja nami Toga Manurung, raja nami Raja Simanoroni. Mansai uli denggan tambak naung dipugar di angka datulang, i ma tambak ni ompunta si Raja Manurung. Alani i ma tong martangiang hami tu Amanta Debata, anggiat dohot di hami pasupasuna i marhitehon di hamuna Toga Raja Manurung si Raja Manoroni. Tarpasupasu hami anakkonmuna Toga Sianturi. Haroro nami raja nami, diboto raja i do na pogos do hami pomparan ni namborumuna Raja Sianturi. Mangido pasupasu hami tu hamuna, asa pasupasuna hamuna hami di huta, pasupasu hamu hami di balian, pasupasu hamu hami di dia pe. Na hurang lobi hami di pangalangka nami, di pangkiling nami dohot di pambahenan nami. Marpaganju ma angka damang, malambok pusu ma angka dais. Molo tung pe songon on huboan hami, santi ma dingin, santi ma togu, marhitehon ringgit sitio soara raja nami. Uli ma roha ni angka nantulangku, uli ma roha ni angka ompu. Pogos do hami. Jala dison gumodang do hami pangula. Manogot tu huta hami, manogot tu balian do hami. Botari tu huta. Huboan hami do dison boras ni suansuanan nami. Tanda na sian selatan hami, huboan hami do na adong tubu di selatan. Tanda na adong hami di Humbang Has, huboan hami do na tubu di Humbang Has. Tanda na di bona pasogit hami, huboan di tano muara, huboan hami do na tubu di tano muara. Didok angka namborum on, molo na huboan hami on, na sian balian nami do. Ingkon sude angka inong nami mangan. I pe annon di hamuna angka paneran nami, asa tandana inongmuna i, sambil dihuti hamu, molo dibuat angka nantulangta i, ingkon dipangan di alaman on. Siap. Mauliate. Siap, amangboru. Tabege di hita pomparan ni ompunta. Olo, gabe amangboru na burju, gabe, gabe. Anggiat ma raja nami. Sitonggitonggi na huboan hami. Lam tonggi ma di joloan ni ari on pandaian nami, hami anakkon nami. Ima tutu, amangboru na burju. Tung songon on pe ringgit sitio suara, raja nami, huboan hami so manarita angka raja. Huboan hami nangkaningan hodahoda, monsak saribu hali monsak, panortor ni boru Sianturi. Pinompar ni anakkonmu do i. Pinompar ni boru Anturi do i. Ndang na patuduhon hamaloon hami. Ndang na patuduhon pambahenan. Tanda las ni roha nami di angka raja nami. Budaya nami. Berketepatan. Sian pomparan ni amangborumon, sian pomparan ni namborumon, pecinta budaya di Kabupaten Tapanuli Utara. Gabe, amangboru na burju, mauliate ma, sai dipasupasu Tuhan. Alani i ma, Tuhanta ma mandongani hita sandiri. Nuaeng pe pinta damang ma tortor hasasahat ni santi on parjolo. Baru annon paduahon tortor hasasahat ni sitonggitonggi on. Berarti dua hali jalo gondang. Gabe ma jala horas.